Mau dah. Bener nih mau nih. Bener. Ya udah, lu mau mati di Magicom bareng nasi. Tolong, Lah enak banget. Ya. Jadi terus gimana nih jalan nih, Bang? Eh, Dok. Wait, Gua mau Bang. ke rumah lu deh tadi nyariin. Jajan dong. Jajan. Ngopi, ngopi, ngopi. Jajan dulu lah. Wah, Jajan dompet dulu. gua mana, Dok? Eh, Lah. Lu liat mana tadi, Bang? sono hilang. Coba cari, Bang. Ketinggalan kali lu. Serius gua bawa dompet. Mana? Masa hilang nggak mungkin lah. Nggak ada itu. Coba coba cari lagi, Bang. Ayo, bantuin gua nyari. Ayolah. Yuk. Gua lu jangan jauh-jauh ntar offset. Gua kaki gua. Woi, tar lu. Sal. Sal. Gua ada duitnya nih. Udah kita beli es aja, gua haus banget ini. Woi, jangan, balikin aja. Kata sama gua kalau nemu apa-apa balikin aja. Ntar diupain kali ya? Iya kayaknya. Udah. Iya. Lihat alamatnya tuh. Sudah KTP tuh, coba gua baca KTP-nya. Baca dah. Gimana itu? Andi, Kampung Gagal, laki-laki Jakarta. Anterin nih bener nih. Udah anterin aja. Ya udah dah. Kita balikin. Ayo dah. Deket ini kayaknya orang deket Iya. nih. Di mana hilangnya? Semoga aja ketemu kalau rezeki masih. Oh tadi lu main ayam menang apa kalah? Kalah gua. Habis menang lu silet, orang kayak menang gua orang kobra. Kobra sama ular kayak. Ayo main lagi aja yuk. Di sini dia yang mana? Udah. Weh, lu tahu rumah Bang Andi nggak? Tuh sono. Sono. Buset, yang bener yang mana? Ya, di sono. Di sono. Iya, yang bener yang mana nih? Di sono. Buset kita cari sendiri aja lah. Nah, lu enggak. Itu udah deket. Mana nih nomor rumahnya nih? Bener kan lu? Bener nih dah. Lu yang anterin dah. Lu bener nemu bener. Maaf, Bang. Tahu alamat ini gak nih? Wah, iya ini punya saya, dompet saya. Eh, bener sih, Bang. Beneran, saya nyariin dari tadi. Itu dapat, Bang. Cakepan di foto. Iya. Gantengan itu dikit. Muda ini. Muda. Ya. Ya, Bang nih tadi dompetnya jatuh, Bang. Cek dulu deh Bang, cek Ketemu Bang. di mana ini? Oh, di sono tadi. Terima kasih banyak ya. Iya. Cek Bang, duitnya masih utuh itu. Utuh. Nggak ada recehan lagi. Iya, Makasih Bang. banyak ya. Iya. Mampir dulu ngopi-ngopi. Udah Bang, lanjut. Buru-buru ini. Makasih banyak ya. Iya, Bang. Alhamdulillah. Tuh, gua kata juga apa. Coba tadi kita beli nih, nggak dapet apa-apa nih kita. Tapi kan dosa, Sam. Lah buset, orang pintar mah di Indonesia udah banyak. Yang jujur jarang. Dibiarin dah. Ini dapat pahala kita. Set, lu lama amat jalannya mikir mulu. Aduh, keburu buyar pikiran gua. Lu mikir dulu. Eh, tapi jangan jalan dulu. Emang apa? Lu mau nggak? Apa? Ya tapi mau apa kagak? Mau dah. Bener nih mau nih. Bener. Ya udah, lu mau mati di Magicom bareng nasi ya? Tolol. Lah enak banget. Jangan. Ya udah terus gimana nih? Jalan nih lah. Udah nih, gue jalan. Tuh, Gua makan lagi. makan mulu kuda lu. Gue makan lagi. Buset lah kuda lu kayaknya makan mulu dari Belum tadi. makan dari pagi. Lah ngapain aja kuda dari pagi lu nggak bangun. Bangun gue ini. Udah begini bosen gua dah main dah. Mau apa? Kuda lu makan mulu, males gua. Lah kita main apa nih nih? Udah ntar malam kita inian aja dah. Jalan-jalan dah nyari angin, nyari kehidupan dah. Kemana tuh? Kemana ya? Gua juga bingung dah, udah sumpah banget gua dah. Ya, Lu beresin, beresin. Ya udah. Nyari kehidupan dah. Yosi, Kenapa sih? Ini baba mandi. Gimana sih ini? Kagak ada sampo. Beli dulu sana sampo. Pakai duit Yosi dulu. Gila, ada aja. Ah, ini udah tanggung banget ini. Udah sana beli kecil-kecil cepet. Aduh, Ya. tunggu nih. Iya. Baru sampai suruh. Udah aja emang. Dompet gua. Gimana ya? Jatuh kali. Mana kali dompet gua ini? Gantiin San, gua beli rokok dulu. Ini San. Wah, dompet lagi nih San. Iya. Nemu lagi nih di bawah. Iya, gua beruntung amat ini. Dibagi dua aja lah. Weh, balikin aja San. Lu inget gak yang kemarin? Nggak ada recehan lagi. Iya, Makasih Bang. banyak ya. Iya. Mampir dulu ngopi-ngopi. Udah Bang, lanjut buru-buru ini. Makasih banyak ya. Iya, Bang. Gua tukerin aja kali ya duitnya jadi receh. Ya, ngomong aja. Yaudah, gua beli rokok dulu dah ya. Kalian gua tukerin aja ya. Iya. Ya udah bener dah. Jadi Yaudah. recehnya jadiin. Yaudah, gua tukerin dulu. Mantapnya nggak kelihatan. Bang, tukerin duit, Bang. Oh, nggak ada dek. Beli rokok dah, sebatang. Buset dah nih warung, giliran nukerin kagak ada, giliran beli rokok ada. Sial banget dah. Kantongnya aja dah. Nih kembaliannya beli sendiri aja dah. Tukerin dulu dah. Udah, Isan. Tuh, udah gua tukerin. No. Lah iya lu, bisa lu. Iya, kali kita dibagi duit. Bang lu nggak sia-sia gua berteman sama lu dari sekolah, akal lu banyak. Berangkat. Lu berhenti, San, berhenti, San. Serem banget tempatnya ini mah. Justru itu gue ini, tapi alamatnya bener di sini. Tapi kayak dulu kita pernah kesini dah nih. Kalau kapan, San? Gue bisa nggak? Muter balik aja, muter balik. Dan lu kedekun udah tanggung Serem ini. banget. Udah tanggung dikit lagi tenang. Sampai nih rumahnya. Ketok, ketok, ketok. Lu ngetok. Sepada. Lama amat sih. Ada apa ini ya? Dun, jelasin Dun. Ini mau dompet, Bang. Ya mirip kayaknya, mirip tuh. San, coba samain. Hah? Mirip Apa? San nih. Anak muda, kayaknya dibagi duit ini. Ini abang kehilangan dompet gak? Saya nemu dompet nih teman saya. Iya dompet saya itu. Lihat tuh, Bang. Nih. Cek dulu. Bisa lihat dulu ya? Iya, Bang. Iya sih duitnya utuh. Tapi kok recehan semua ya? Yaudah, makasih ya. Iya, Bang. Gua kata juga apa? Ngapa? Jangan dibalikin, kesempatan gak bakal datang lagi. Yaudah, ntar kalau gua nemu lagi, gua nggak balikin. Ya, udah jauh buat nemu. Udah balik ah. Yaudah.